Yo Rafa, sinun meie kuubaas, mis on väga äge. Vasakul on Marsbaas ja paremal on Maabaas. Ja Maabaasis on väga hea, sest siin on meie koht ja Astroamcraft. Ja Astroamcrafti tuba on seal ja mina olen algi. Sest see on mingi väike egli. Nii siin juhtub, ma ei tea miks. See on PKTEPM viis tuule FC. Ja meil on ka mingi osa, ma ei tea miis suune osa. Mä otan ja se on muuna. Siis muuna on ju hea ja minu lägab. Mul lägab. See on äge. Nii, jõudsime nüüd kohale. Seal on su Omcrafti tuuba. Ja kõik arenid on siin. Ja seal on Industrial Craft ja arvuti ja ägedad asjad. Arvuti muide on seal all koos reaktoriga ja seal all on reaktori auk ka. Sest siin on väga äge näide meie baasist. Seal üleval on näha alfa baasi ja siin on arvuti terminal, koorid on seal üleval, mis näitab vaate aknasse ja siin on H, M, V, T, mis saab lahti teha. Ja kõike seda näete, kui vaatate. Pikate, amm või PM. Tšau! Sinu mik läks väga vaikseks. Ma teen sinu eest intro. Tere tulemast PKT Minecrafti. Nüüd, kus teeb introt mina. Breaking news. Uku teeb introt. Mida? Uku teeb introt. Oota, sa ise mingi power generator või? Ei, kus sa oled? Aksli baasis. Oh. Wait. Ma panen full screen. kus Aksli baas oled? 550 minu koordinaatide järgi. Ma panin 500, ma arvan, et see oli see väike kõikumine. Ta ütles, et nagu mingi error, mingi 30 blokki. Siis ei segitame, miks sattu. Näed seda auku seal küljes või? Jaa. Kas sa ise mingi energiat teeb baas või? Mida? Kas sa baas ise nagu teeb energiat või? Ma ei tea. Näed, siin see ongi. Ma ei tea, mida sa teeb. Täiesti ehitas see siia. Appi. See on... Eks siis... Jaa, tõesti see kraater tuli siia kõrvale. Jaa, ma olen meie baasis. Selle sul kasutasin meie kraaterit seal. Ma mõtlen, et äkki teeks Aksli baasi ühe teleporteri, mis siis saada ühe teleporteri, mis siis oleks meie kahe baasi vahel. No, tal on juba netherportal. No, on päris teleporterit ka olemas. Ma ei tea, miks me neid ei kasuta. Ma ei ole kindel. Okei, ma tulen oma baasi ja siis ma näitan sulle. Oota, ma teen selle override switchi enne ära. Et, on scouti kuski. Oota, Bridge of Kasetum on siin või? Kui kõrge see jetpack läheb üldse? Nii kõrgele, kui sa tahad. Nagu tõesti, see läheb lõpmatus minu teada. Nii. Mis see on? Miks palju kane minu executive viewing stationis on?
ma ei tea. Miks ta inglise keeles kirjutas siia? Mis kuhu, millal? Aksel. Aa, sa mõtled siltid peale? Jah. Energiavaru. Miks sa eesti keeles kirjutad? Mida? Miks ta inglise keeles kirjutas? Ma ei tea, parem. Veits. Võibolla. Võibolla. Vaata, kui me kõik opid või? Jah, me oleme minu teada kõik opitud. Okei, ma panin mingid kongid tööle. Oh my god! Ja nüüd mul on vaja ühte põksjohti. Backup generators activating. See on tõesti mingi sugune... Energia baas, mis teeb energia. Torch, levers, nii. Aksi saab olu viaseks, kui ta näeb seda auku. Ma tean, jah. Teda väga ei huvita see baas minu teada enam. Okei, teeme siis selle... Nii, väga... Mul vaja bukis. Bookshelf. Nii. Vaadame, kas see teetab. Ma panen siia alla. Mõte, ma olen hommikul Marsile siis. Okei. Okay. Ma panen siia. Teeme kuhugi raamatu kogu. Tee siis. Kapime nii palju kreosaiti. Nii, ma teen raamatu kogu siia. Nii. Oi. But that's not good. Vaata, kui me oleme kahekesi, siis kui mina magama lähen, siis skip päevale, eks ju? Jah, siis läheb päev. Okei. Okay. Tahan ruta ära siit maailmast. Tahan Marsile teha... Ja mina magam siis. Okay. Eks siis sa ei lähe Marsile, kui on see värk köö? Jah. Ma arvaks, et äkki on... World time, see on Mars timeiga. Ma ei ole kindel. Nii. Ma ilmselt lähen hommikul. Siis ma pole aivariti, et kui ma maandan ja on öö, siis ma saan suuna. Öö on ju. Ikka. Mida? Sa ei näinud seda Wiki Wiki Rise and Shine. Ei, aga vaata välja. Vaata välja, praegu on hommik. Mul on küll öö. What? Mis? Minul päike läheb õhtusse. Vaata, ajate see kuidagi glitsis ja see pani öö alguses. Ei, ma tegelikult ise panin... Set time. Jah. Yeah. Okei, okay, pane set time 0 siis. Kohe. Ma teen endal hull... Lahedad seda värki secret kõike. Enda arust vähemalt. Teo tuli parem võtta. Nii. Vaata mäe baasi poole. Mida? Vaata mäe baasi poole. Kohe. Veel. Jaa. Sellepärast, kui tahavad siia lennata lähemale, aga äkki näed. Kus launchpad on? Teise poole. Wait, ära mine veel. Hilja juba! Ära mine veel! Hilja! Ära mine veel! Hilja! Oi, so stupid!
Hilja! Why you do this? Sa oled juba väljas atmosfäärist või? Jaa, ma näen ju pilvi. Ei, kas... Ei läsi pilved ka. Aja, raketid! Või... Pad... Ma tahan teha... Mis oli? Dawnstari. Kas Dawnstar on olemas? Autostar on. Aga sa crashid serveri kohe, kui sa sinna jõuad. Dawnstar on olemas! On olemas või? Aata, kuidas see oli? Time set või? Ja time set. Oota, kuidas seda kirjutati? Oh my god! Time set 0. Happy. Siin ei ole midagi, siin on ikka. Kus su see launchpad oli? Seal, kus oli kontrollerid ja sellised asjad. Mis asjad? Vaata, mine läbi tunneli sinna, kus see koolid on. Jah. Ja seal vaata, kus see solar panelid on. Launch control... siin! Okei. Launchpad läksid täna muidugi koos sinuga. Ma leisin vanamaasi raketi. Ja uus oli see sajameti kaugusel meil. Vot. See tuutab, kui see on ära fiuline, see fiulib alles siis, kui ta on päev. What do you mean, not enough power? See, vaata, kasutab sulle panelid ja powerid saada, ta on päev nagu olema. Ma ei tee niivisi, et see on teha väga otsas kuskil. Anna nüüd on siin kabel. Tämä vastaime on maataimiga saatud. Toomas, kuidas sa saatsid? Sa vast, et kõik need solar panelid olid disabled'id. Põhiliselt. Aga tegelikult kõik ei olnud, mõned ei ole ikka. Suurem osa olid disabled'id. Nii, lendame. Läks. Fly. Nii. Ma lähen Dawnstari. Hallo? Ära serveid, Crashy. Jaa, ma proovin. I do my best. 2, 6, 0. Okei, ma võtsin overworldi tagasi. Mida? Võtsin overworldi tagasi Linkin Pukiga. Ah, mina just lendan üles jälle. Okei, ja ma saan Marsi Linkin Puki siia panna. Meil on Linkin Puk või? Jah. Great. Oota, kus need Linkin Pukid on üldse? Minu Soundcrafti ruumis. Seal. Seal taga ruumis. Täpsemalt. Nii. Ma arvan, et ma võibolla hakkan kunagi Blood Magicuga tegelema. Kui meil on see? Dawnbreaker. Jah, lähme Dawnbreakerisse siis. Rename Dawnstar. What? Nuu! Ma panin rename, aga see kadus ära. Kas autostaari näed üldse? Autostaari näen. Okei. Kas PlayStationites video ja nii kohtiga videos annab aastat, siis käsib serveri?
Allo? Allo? A che sento la voce? Sei molto... Ma tegelikult ei kustutanud Toon Story ära, ma panin riinegim, aga mul ei olnud seal midagi see, siis see nimi oligi tühik. Ja see on nüüd nähtamatu. Äge. Toon Story. Üks asi selle kohta on see, et vaata nüüd kui saan asi ja minna lihtsalt ühe tükkida. Siis tähendab seda, et on aeg kutida EVT. Hei, ainult need, kes tegid selle Space Stationi, saavad seda renameida. No see on suhteliselt aru saadav. Et mina ei saa näiteks autostaa. Tšau!